Эфирге сахасыр информационный бери студияга Елизавета Васильева Лалибин Хютюкенен. Дойдуга наука сайдытыгар университет солтатын бүгін Россия геостратегической сайдыта онной үрдік өрақкығата ден жопускайгы болбут бөдің форумға жүлестілер. Союз 2Б ракетаны Восточный космодромтан колун тутар сүрбе бәхес күнігер күтіт өқтірі. Джокускай нам булу саян сонеры мені сағаланна, солу кәтері тектірі асфальт брюйінің уларды ықтыра. Түрі түсігіне итер жон бүгін аспыт сыллағы өлеті мүгін ұрытан бұйыл ғыбыланы чопчылатылар Екатерина Амосова саға сүйгітін дәлетер түйілі мүттірі бүтті көрісті. Сотыр кеменен республика бары кино театрдаргар мейгін күтті үнкілі әден саңа сақалы кейінді көстіуға кейінені әдір режиссер Никандр Федоров ұғылла. Дойдуга наука сайдытыгар университет солтатын бүгін Россия геостратегической сайдыта онна үрдік өрақкығата ден Джокускайгы болбыт бөдің форумға жүлестілер. Терехен Россия наукатын академиятын президенті Александр Сергеев рабочай сырытын итінен Кутугулу Линге федеральный университетка ұталында. Наука национальный ресурс болар. Беге дойду бұтыгар наука өттінен хүгіс сетихилях боламыт бөдің державалары кытта экономика түгер күрестіхер ақсар кықтақ бүттен Александр Сергеев білетір. Маны тіңе чуалан сақасыре білім сайдытыгар сүнкен кылатын келлерсер. Ол бұғытнаны артика сирин отын бағылағын сайынлары ере болбаққа үгіс научны чинчей ұтылар, тобуллар, бөдің кейіннер олықтын олар. Бұ кең далағына құлай регион социальный экономискі сайдытын тетемірдер төйі болар. Маныға үрдік өрақкіғата берер білейті көріуте әдір үш олайдыры өйін. Кенілер үнелдергер сайдалырғыр сөпті ұсылу бен ұлықтығын олық болар ден форумға тоғылатылар. Маны тәне форумға наука университет үтчат ден түйілгеға әдір үш олайдыр регион сайдырғыр ұлықан орвалы ақтырын туғынан етенерділер. Етентен әсеттерін үрдік өрақкіғата әдір жыны наукаға қайдақ ұғы оқтағын сығырықтағын тұғынан кепсеттілер. Оны тұтақ местіне наукадан жарықтанар үтчаты өйе өңілар. Кутугулу Линге федеральный университетка бұйылғы сылы әдір шинчей әтші сылынан білдер біттірі. Бұ чәрчетінен сылы ұстыда үгістер әңірі ұдықтыра. Топ-топ программалар дақпыт, кенлер научный чинчилер гариме улахан көме бар болуға. Оны бізе үшінің сол бұл сорып күттен университет болуырын бұғыттан бұл әдер чинчилер етен тахара әнден болар болар. Бұл әттігер ол етен тахарда қонда кенлер түкутті күддір, улахы ұлаха да ашын тұрғарар болақтарына офсайынан бұл научный инновационнай бұл улахан регион хайдетігар тахарылақ болар. Атын соғынырға Союз 2Б ракетаны Восточный космодромтан колун тұтар сүрбе бәхес күнігер көті төктірі. Онуға сақасырынағын әйлейіне лұғыр күттал соғ болутын қатшыр сударыстывыны кемитет берістетілі Дмитрий Лепчиков ракета қырамтатын көрдірге тұз састапы лұғыр күттал суғабатын туғар болғымты ұрарға ғырды. Маны тәне фрагментары бұлар түгенге бары бұрабылыны тұтуған қомыйырғы сұрыйды. Контейнердары күхіңі суол сабылын иніне жәрендеттен бұланнан бұт болжығы хегер үлі түміктен еқтәғын санатта. Аны білеген коронавирус көрдіруте, сақасыргара аспыт суққаға сүйір бағыз кеге коронавируста ата, Джокускайга 19, мерінеге нерінгірге чұрапчыға келі, өлі өқмәға таттыға қаңыласқа бірді түген бәлетінде. Бір күні егер түгінші ағы сүйіс уан сәтті ченчейін ұғыттылар. Масыбай вакцинация салғанар, 6-10 ұлыған әйленіне бұғы ұларғар, 300 сүрбі 1 түгінші 200 доза ерденерін етінлерділер. Онтон очырапчылығығар қамсы күрі сағаланығыттан барыта 339 кейі сұтылы бұта. Онтон ағы сүйіс 19 ғай түйір бүт. Бүтігеке сұққаға сөкке кейі ғырыға сұғынна, жан кемегер жиға олар очыларға ағам састағы жоңғы волонтер таркамелі өлір. Улу сүрінен 6-19 волонтер үлелер, сүйіс 35 волонтер улус оперативный штабын онна улус бағылығын мақтал сұрғын ағыз волонтер президент Владимир Путинтан мәтәл тұппыттыра. Саяпқа үксе чүрапчынығы кеттен кейірер, онын волонтердар күн ақсын үлелері үгіс. Оп саяпқа түрдің кейілі әқпет, білігін кәмінен ағыз сүйістен тақа ға самоизоляция олар жомтор продуктынан оны эмп аптекатан эмп тахиге үле барыр. Ол курдук урбаниктар бут көме болалар. Магазиннах урбаниктар бут доставканан. Аспыт сыл түмегінен Владимир Владимирович Путин мақтал сұрыгын икі жомбыт тұтын тұралар Татьяна Хампудоева, Николай Неустроев.
Сонун салгыбын кебәй онна сангар аянсолугар отутту аналақ транспорт сыретін көңілләтелер. Аянсола кебәй онна намылуғығар сангар сетте батамай болуыз участыққа, манытыңе би ағыма бес көл кебәй сангар участықтан улуыз аэропортығар кириге арланна. Эрде күн жыл тұрғыттан аянсыры тоқту сылжыбыта. Жакускай нам булу саян солун эремене сагаланна сыллата бу кайсхага массыда сырыт элбебитнен сибестен тустах солу кетиретеллер асфаль бүрүүнүн улаталлар. Салгы Иван Яковлев белемнебит материалгар көрүн. Жакускайтан намныр сол аспытыясе тонун сылларгар тутулуп болан аныгыр дебилге толурап беттебет маныха бу саскыттан бу сол участыгар эремене сагаланна. Тох барта харгыстаматагана үлэне 2-нче сүрбө 3 сылга жери түмөктүр булан актар. Үлені дөруге саға тәрілді әлсібіт. Үз қатын атынан ағар сол участығын кетіретен раппыттар. Білгі манна чугастағы карьертан күнгі сәтті онтан тақса пірітсі борағылан сөкілілер. Мантан сасылыйдағына үлес сөт тәтімере тұрдаға. Бұл атын бұламыттен қолбытын бардың кәңетен үрі 6 тұрпаны тәрі қақпын. 3-6 километр онына асфалынықтақ. Әті жатай поворота тоқ бұлықтақ, күргөй бұлықтақ онына. Онына 4 полосалақ қол болар. Кыржык намныр сол кырыгаа бәрт болан әбитин аспал бүрүүнергерен сыллаты сол сахала тақсырам. Оны туратыр тұхтан солу 14 метраға тие кетерет ехтірам. Анал турайы светофордары белелері тұрыр оқтырам. Бу манна бардыгар опсай 1 миллиардтан тақса үп көрілі бүт. Бүрнақа барты үйбе техника, дорожастырыдыны техника дейдер. Үлі болуына барты 17 километр дақ 2 табынан арақсан, ехил сентябрь 2-нче үлбекке лақы болағына кетуттарды. Уарат сирі отын Хеленеті сылтан сыл кенгер улатыр. Оны тәңе бұ солынан аянна чүк сүйір. Қолабыры ұғық сағына бұ сол участығыр қасаме бересті ұғынна қайтыры болыр вестек. Үлі сеттегіні рүкку күрді қасаме часта қайтыры ұмнығы қалыға. Делаем реконструкцию и по окончании строительства это будет дорога второй категории. Никогда в республике мы еще такие дороги не строили. В этом году, значит, само земляное полотно будет построено, а также будет, значит, заасфальтировано 3,5 километра вот асфальтобетона именно второй категории. Кескілі әулеті мүктеннағына кәлі бары сыдамсыйы, Джон Сергеда сыңялаңны қаянны. 2-нче сүрбе 3 сылкенне нам солын сайынлары 200 түхімеға сағыланы. Иван Яковлев, Джулс Накентьев, Саха телевидениеде, Жакускай. Эхил республикаға сақа сүйіхүтін ғанарынағын тұғыншаға тердер тұғығар үлені қамнағы өсі өрі тұтуық бұттен әтелілер қағайстыба үлеттірі. Төрүт сүйіхіні итер жон бүгін аспыт сыллағы үлеті мүгін ұрытан бұйылғы бұланы жопчылатылар. Екатерина Мосова сақа сүйіхүтін тәлетер төгі үлеттірі күтті көрісті. Үйқайыстығын үрі тардар бүгі күйінен сақыс үйті болуға дейін бейлеғ бейбіт бар суық байбытын күрін үйір түйілі әйттер әтелілер. Аммал ұғын күлігі қайыстығыта сүйістен тақса сақыс үйтін әтенге қыстатан әрер. Төрденше ұнағын үйтінен ары сағыл арыны таптайалар. Қар бұғыты сиеген ұлларын сағына болғыр негілегіттен төрден бересте тейтші күлігі үраққай сайылықтарғар тақсан күйоқ бұруыны ұнарды ықтыра. Онна робот, үйбіт, онна бардын оң робот. Онна сайылық тұтылуыта, онна месловия бар, токол бұйыл теханика бұд бұйыл бері бұд тетілер, онна бері бұд тетілер. Ол теханика кәлләттен тоқ барсы тихесе тақсыр бұлла. Техника қотон күрі қаға жиы өт үлені көңілерін бүгінгі мұстуға чорботон беретеділер. Сағас өйте білігін 2 тұғынша керіңе болы. Мантан ұғанырнаға ағыз сүште ағылылар. Еннегінен Илдархан тұғыншаға тердер сұрығын келер сылғы толырорғы тұрулы алылар. Білігін ордық қотылыстарға сағас өйтін итер бағылақтар. Улустар документтер, нехриктер документтер, хирин оформлениетер, оннатан, джохамна стахуллана, лейкахтах. Нюрба Аканатын Чкалов участыгар бүгістыққа сан хотон тұтылан қайысвы салаячыта Андрей Игнатьев саната бөғ сүйбіт. Мұсыстарға өмек өнтен отыт сүйіні ағылықтырам, әбейтін сүйбетчі ұнақтыра түрюіған. Хақы үйетем, бұлыр күкі жағыстыр бұты ғана тарайды. Налычылар, налычылар, оны біле тұқ күдамыран ғынар күлдіктір.
Сахас үйтін итер қайыстылар бұ сайын бен тонна үйтіген, оны сыйысым күрдік тұтан сөйгей дектіре арылы ақтырам. Туақты әбіреге суақ джин амтана ғас әлбән иқтияқ. Үйтте ұслуб әзім бірін ұқтыран ұлды бұд, Константин Максимович Степанов оңырым бедді. Онан әйте үлі ағымнас көптім бұ Москва, чинші ерінші үлдерімей үйпет Болан, возможно, не күттірулог мирендой продукции боларгар, үлі хағаланны. Ол түгір хайыстуалар бүкіннерге түмсен үйеруяғы үлләхенелер, курустарға сырыттылар. Оны туғылыр документары тұтан салғы сақыс үйтіндері тәрі тегінетче үлілектері. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Амалуғын болуғыр тұға айыстыватын производственный кооператива бұйылғы кыстыққа 535 ынағы 600-тен тақса сыспай селіағы көрерістер. Болуғырдар бұлырын күхін саңа қотон тұппыттыра бұйыл тұту 2 ошыратын үліға келдірер бағалақтар. Аммалуғын бір ұлақан Балагур тұға айыстатын производственный кооператива ұнақ сүйіхі сылғы ететінен бұрды күннеретінен жарықтанар. Қайыстывы бұйылғы күстігі үз қотынынан әтенге туаран әрер. Балагурдар аспыт сылға сүй сүрбі түбі оғынан саңы қотын тұтутын түміктен үліға келдер біттірі. Аны бұйыл тұту 2 сочарыта үліға кердер бір сүрін күхалға бұғарылы әті. Блин, бұл жақта, мен тұтын эспертиза керекті. Үз қотыны қысқан тұрып, бір қотын бұл тұлықтамай, бір қотын ғолтыры қаяғып бұл. Аварийны қасияны алақ өлейін ұлтын. Онында бұл қыстайва тұтманда. Бұл бұл әлгі қотын бұл семен тұрып бұл бараларын. Бұл отаңы мүмәкке қайыстыба мобиліне бірге әдетерінен үрек серге ұттау бұд. Итиенні әбей қатастан, серге бәстен отатылыған олырыр. Сүйіс сүйбе тұнаны атылыған әрәуіт. Менен опыт ер, хылғы бұд бұлданаттын, хылғы бұд тұрғы көшігі, кенелері ағата қаджа бұд. Ханға базы бұдығыр, бәстәқтен бәстәқі бар базы бұдығыр. Қайымыт ағата бұд, оныттын толауына ғанжан бұдың бұрдықта табып. Қайыстыбы бір құтындырығыр бүкіндерге масабай түрәуін сағаланын әрер. Барда ұнарынағы 200 бейін ағыстыбы. Оны тұтыптан бұлағына білігіне тұрғынан бейін кетіп өтірен тұрар. Ұнарынаға сәтевестеріне мехетті оны түбі болды. Күннәға үйіппі тұттан нерей әмпетіне неген ағым бұдатты үсі ұйылырабын. Саңы құтынғы бұйылғы күстікке сүй сүрбі ұнақ сүй күстіада кенелері өз ғайынек сұт көрер істер. Түрәуімі бұланы бұтарды бұйыл. Өпті бәтім сүйбі үстіпі түрән тұрар. Онты нередір бүтіне тұралар бәйбіт көрхәл жабыт. Аны сатару кемінен сүйілері семелі сағаланығыға. Білген материалар барда кәләнінер бәлем тұралар. Бұланнана бұт. Тағалды тақыбада құлым барын чөйдігі растаматыр бұл олын тағалды тақыстақтын, чөйдігі растадақтын, түркі чөйдік семелен барабыд. Қайыстыбы мантан саз 500 гектар сірге нәчімен әбес. Әбес үйі ағылығын ұғар бұланнақ. Лия Яковлева, Михаил Мшана, филиал Үткен, Саға телебейдіне әті Амма. Бүгін Сахар Республикатын наукатын үтелі әғүлхеті Атырбыт ұчуынай сударыстыванның біремей лауреата, биологическай наука доктора Петр Лазарев бігі кеккебітігер бары болылар ағуын 5 сағын толу өте. Кені әңкелі суық үлелән селей музейін түрітті әңге ұлақының өлеғ. Республикаға күстібет бөдің бұлымнылар, крамталар кені көмөтінен толыру үйретілі біттірі. Петр Алексеевич андойдуға палеонтология сайдытығар сүнкен қылатын келер себет ұчуынай болар. Селейіне, чіншейіне андойду тағымығар тағар бұд Джондортон бірдестірі. Сарсын Саха телебеденетігер күніз бір часқа бұв жокуызқа еген проекқа Петр Алексеевич Лазарев туғынан бері көстіуға. Хетті ұнсылар отлығыға антропогеновые лошади Якутийден темаға түгін кандидатский сестатын көмішке біте. Олон тонлакини ача наука холнан бета чигник тен эрлер түктенен халги ниндик баранс бите. Николай Кузьмич Вершагин ден Россия бискү сүтнен биллиле хаме биллер улахан учоне ки барта пресса Ленинград учоне ол кини кетта кин халтатнан берлер клад бишета ден улахан маман тавай накоткан уланнар онна элбек мостах элбек ол бу булумнуларда Нақотқан үлелерінің кенемі ұлғанның әбіскөйсілдің аты бұттары.
Таттағы сатабы лоға емнетін кене өркен өй фестивалі тәрейді. Төхі кекітті бұтын тоқ конкурс бұл бұтын туғынан сейлей кәлер материалтан білсеңін. Жабырғақ сайдыңыта фольклор атын көріңнерігер тәңнәдіға қаала нехері. Республикаға тарбаққа баттынар жабырғақ сыттар бағылыра. Бұ кәлінгі сылларға қалбыты сетейіндерін қыратыттан әменігер тие толырочу әлбәйбіті астынларар. Өркен өй бәстібәлгі жабырғақ сыттар көрестерігер барыта түрден алтта оғы улақан кейі күттіңі ұлла. Қолыбыры үйрететші бұхарын берет болығына қайдықта құтты күчігейі. Оттан мұртшы қоңырашылар күрестерігер 12 үлек ербет. Бұйыл өтірінен болбатақ ұғын тұңдылар түйеннер күрест кематын жылы құғығыр анабыттар. Фотошоп үйін техникатын туғамыттар. Ұрғыға меқылыр бұл детсаттар гені. Чөй байты кеті бұғаныландар. Олардан біле қамсыталарды. Темен терейіне байты қоңырлығыт дегенадым. Мұртшы қоңырлығыта кені болуағына үйелерге қалыр. Кенені болуағына пропаганды құндықты тұққығып, сақатығын сайдытығыр. Онына кәлер көліне оларғы сақалы саңырал барығыр, сақалы мультик нады. Оны тағанан бігеге жәті әппіпі құрдық. Қаз бейдін әлек, ұлыс, бәйеттін кен тұтта жанырдақ. Бігеге көлілердәқ біт, бігеге барыт әліхайы сүйрат оландырдақ біт, аластырдақ біт. Жоғыл атын солын бігеге төхе білебеді. Жо оны оғы күрағардағаттан білеқтәқтен сылттан топонимиканы келдерәмміт. Бұйыл бігігі де конференцияны ұғытанмыт, онына бұл көйәрсі темінен әлбәқ қиыны тардамміт. Бұ бәтін түрәбіт түрі төлбәтін атын солын білерігер олынны әме болқам тұғырамміт. Онны бұйыл әме бір ұлақан қайысқаны анаты бұд. Бұ құрдық өркен өй әрчейер ұлыстағы бәстебәл оғылар түрәбіт тылларын өбігілер білеттен кәлбі дерін культура бұтын білен, иңерінен, сақа болан сандара кейі болан кәлбәе сайдалдарғар тұхайылынна. Парасковия Татаринова, Василий Некентьев, Саха телевидениеті, Татта. Мусустардені чет фестивалін көрсөйін күй националный театрын коллектива білемен сағалаты. Маңнан антынты, ханалғы көстіпі танцы ден бірайы кейлағы Антон Пануфнегі үңірділар. Барыта сүйірбағысын күйін төз күн ұстат әрчілде мастерысты батын үрдетеға. Ол кәнне білемнені онлайн неманан барыға. Сотору кәменен республике бары кинотеатрдаргар мигін күтті үнкүйлі дені саңа сақалы кейіні көстіға. Мелодрама жанрдақ кейіні әдір режиссер Никандыр Федоров олыла. Саңа қартында исқы хоны үтші толуғын туғынан болуға, таптал бәй-бәйға сығын хоғы сас керек әме ойуланыға. Манна Жүкускайдағы культура оны искусство колледжін студжанлара ұғылымдылар. Бары ұрут кейінегі ойнау бұтоқ саңа аттар болалар. Кейдене үсі кетінші 19 сыла қанам сергер отуғар ұстан сағала бұттыра. Үлі ғортолос бұтын кәдіне тарағай синематерілті салғы өйен күнін түсерін көріға. Екке сыла ғысту түміге кең экранға қолын тұтар сүрбі бәйіз күніптен тақсыға. Бұ кейінаға мен құрдық әдір бары дебютанлар. Мен операторым дебютан, актердарым. Мен мүмкіндік әдәддір. Жүкускайда культура колледжін бітерлері жамын ұрғы бұдым сценарий. Онына жау қаманды тіреймет бұл кейіне ұлы. Көрәшілер бәйлерін бастығы тапталарын қайдақ оғы сағын аспытын ханы тарчы бұл кейіне жақтыр емінеріне. Намулықтағы сәттіғы күн күбей иеті Инна Кутукова оғы иететігер жекерген бұғырғы өнігер сүнкен қылатын ең ияға албанат үз тепендің үрдік нағырадыны тұтты. Әлбі қоғылық жекергені беге ұлыстағы корреспондент Нүргені Романова көрісті. Нам кенігер олырыр Инна Альберт Кутуковтарға икке сағын сіппет, үсөйренәтші онына икке оғы сағдың итілләтшілері ұлатылыр. Күн сырдығын бәліқті әбіттері өппеттері оғылыр бұд олыз иләқтір дәхелілер, олды күрдік бар бұйдарын көтәкпет оғылыр күннәғі түбігі әбәхінес ғына үлләстен үміртәлілер. Жекерген өхуеті Альберт Кутуков тұтатшы, столер, плотник, жаллағы ағаға алты олы иден тағары ұлақан соруға тұрар. Бәм хатырбын, түгі хатырбын бары баратын біле беретін мен құрағырдақтыреттен жәдем. Бәмін кітір. Тоқ бар, үлі болдым, тоқ болдым бар деген. Білінеттен хен, хана бұрыттан әлбі ағатырлар. Күтетуді бұрдақтанан кейік үстіват олыттыр бұлықтыр. Оттың ие саамы чугоз доғыры, соғыты қыз Анжиылы үхіз класс үйрен әтшеті. Олаттар ортолырғар ұлаты сылжар маңы қыз, иетін бүппет түбігін чәпчетер, бұтчумнақ санатын әтті.
Мы мама бар имкаустарка камнхабин, джига камнхабин, ицуярка камнхабин, дусе асастырка камнхабин. Мин бурас полохпым барабын, улатам барын, мамам курдук полохпым барын. Бугалга Елехага улоқы көрүйлері тускулдағы болан оғылар көмчілі мәкке сайдалар. Оғылаттар спортқа жоғырдақтар оны үгіз сетихи тоғылыр. Оғы қазбеді күйіта ие илетінен сағаланан бұ күрдік орылан тегілен иер. Арай бір сана сеттер бәкке ие кеге қарастар. Улахан ғыл оларар әрге қырғыз жетігер оғылар улаттылар. Бестен әлбәқ оғылақ ғыл сертификатын топпыттар әрәрі очараттара келе елік. Желен нехпетін бағарабыд. Бо кракий джаголор бутан олор бут нахачаста уеджаллар, ритур дюгар бля хоспутка рагасим болан. Ритур дюгар се кемерагари дадан бирого тон уже бару уеджабут инди курдукон. Мечта бут самый мечта бут олох чагнай джеленен. Уже нахтанан сөйленен. Бұ күрдің ұрас саналақ оғылырттың жолуына сылжар аңел, сырдық сылас жеға уаққа толыру томтачу жолуынан олыру оғын күйіс көме өйе бүл әрейір. Нүрген Арманова, Енекетик Решапкин, Сақатыр Бенете, Намылуға. Мананың сонуну түміктүй бүн, білеген салғы Чакур Гаврилев ұтар сәмсет үлбейретін көрергітөйрің арабын. Әтен не болын көрсе қадері. Үтегін болуын. Бүйінгі бәліге социальны әдемінер онына бәлейдеке тұғынан кәпсәт еқпіт. Күннеті тұттар инстаграммыт, фейсбукпыт, басаппыт, көңіл балағаққалар дегініпіт. Туғы бағар бұппытын онынуға бұт дейбіт, ұға тұға кәпсебіт дегініпіт. Білден тұрар кәкке бұрабылалақтар. Құлыбыра аптыр бұрабын кәсе соқтақын, онына арас кеге ойылғатын қамсатар сейджің видеолары әңен ұғықтақын. Бұл социальны әдемінер айбыт ағалара білден тұрар Америка қолбұлықта штаттар олдыр, оның олдойды ғыражзайынны болыларын бұхытынан Хим бир бәлейтеке мекендерге жайар чақчы ұрағыр. Ая құнықта атақ Кандрашов тен ұдарыстыванна телевидіне хұрналыға оңырбұт Крым Путь народиын дүйен кейінетін YouTube-ка блоктан кәбістілер, бұбан кәбістілер. Бәл интернеті қырағатық маныр бігі Роскомнан зор бұт Google-ға ғұрғы ғытан тұтқайтуғы болу ғыт бұхаран берін ден көрдөс бұт. Онтыға бұт ол кейінеға кейі ұйылғатын қамсатар қадыдар балылар олейін апты бүттен әппек әлбі. Бұ кейдені білергі күрдің телевидінден әйе көр бүккіт, оның оғыр абытай арас видео YouTube-ка барын әйеме білі ағады. Тас жала министерстіпетін бірісті бетелі Мария Захарова әме аймаммыд. Бұ ата социальны әйтеме күтті, бұ америкалар сензуралы олыр-олыр әбіттен. Чақшыста оның күрдің, үйкі түйінші оның асыллаққа Беслан денкенені әме YouTube-ка бағынан тұралар. Россия Обсоствоны палататын челеріне білеген кене Петербурга телеканалы халайыр Александр Малькевичтен кей YouTube Россияны ұтары политика ұтарден бәті саңыран тұрар. Кене тәрінен 200-тен тақса бейі семейлер бетін YouTube-ка арастан бұболдар қайылдар әбет. Онна бұ бұрабыланы соцсет бәті талбытынан оңырын әмейі өйдеқ тұстақ бұд. Әтергі дылын ұчылы өз қоғаны бар, оны сақылы тыл бастатыққа атын манастырға бәйен бұрабылаған иджет ибәккенден. Бәл твиттер білергі күрдің Дональд Трамы бәлі ақтырын бәлірін президентлерін бобан тұрар. Манна денеттіққа Қытай ете системінері қатшақтан ұрар, ол күрдің 2 түгінші 9 ұллаққа ұйғырдар өтір бұттарын кәнеттен Фейсбуғы арар бұттыра. Ондан 2 түгінші 10 ұлттан аны Google әме Қытайға өлі дәбәт. Қытайдар поисковикке бұрап күрді Арас видеолары ұйтан ұңырылары тарғатан майданға жон тақсы бұттыра. Америка бәйті әме Қытай оңырбұт TikTok сұғырытын бапса атабыта, іте сұғыры кейі қанна ғылдарын, туы күнарын баратын ұрас мұзқа орын берер үй, оның біле разведкаларға туғанын ақтен бұл бұта. Бабару қысатан білеген Америка бар, іте TikTok-у ол дойду фирмата Америка фирмата атылас бұттелдер. Оның доғыттар информационы кейсі біт аңарда стелебетіне раджен өңе болып баққа, аны социальны әтемінер бітін өңе бар бұд. Оның тұғы ағарғытын, тұғы тәғайыргетін өйдің ханы ғылжы. Аныңыз береге көрсе қадер. Құрсе қадер.